Aku sedang membisiki hatiku. Tenanglah, hujan tak selamanya deras, matahari tak selamanya terik, dan langit tak selamanya biru. Di dunia ini, tak ada yang abadi. Semua yang kamu hadapi sekarang, baik itu kesedihan atau kebahagiaan, pada akhirnya akan berlalu seiring waktu berjalan. Jadi tetaplah kuat. Setiap badai pasti akan reda, dan setiap masa sulit akan membawa perubahan yang lebih baik. Waktu akan menyembuhkan semuanya.